tere rahvas! Mõtlesin, et tulen randa. Teen rannast ühe video. Ja miks randa? Sellepärast, et see tuul ja selline mõnus ranna tuju, ranna selline feeling, see on hea, mulle meeldib. Ma tahtsin teha video sellest, et ma olen nüüd avatud uutele erinevatele mõtetele jälle maailmas. Nimelt niimoodi, et kui sul on vaja mõnda head ideed või võibolla sul on vaja mingisugust koolitust või sul on äkki võibolla äri seisab ja tahaksid teistmoodi edasi liikuda või et keegi näitaks sulle mingit teist külge sinu ärist. Võibolla su äri on edukas, aga sa tunned, et kuidagi nagu midagi võiks muuta. Sul on vaja müügitiimi võibolla arendada. Või sul on vaja mingi süsteem luua ärisse, mis aitaks sind paremini edasi. Sul on vaja uut verd, sul on vaja uut hingamist. Siis mõtlesin, et ma annan enda ideid ja mõtteid maailmale. Ma olen tänaseks siis olnud erinevates ettevõtetes kunagi proovinud kätt IT-vallas ja olnud pikalt müüki teinud nii tavaettevõtetes kui ka otsemüügiettevõtetes, loonud meeskondi, koolitanud meeskondi, esinenud lavadel. Siis mul on ka endal 6 ettevõtet olnud. Et elus on olnud erinevaid kogemusi, mida saada, mida kõrva taha panna, mida siis läbi koolituste endale jäädvustada ja oma mõtetes asju nagu selgemaks mõelda. Tänaseks ma olen aru saanud, et minu kõige suurem või tugevam külg ongi täna maailmale see, et ma oskan vaadata asju sealt küljelt, kus inimesed ei näe või mida nad ei oska veel näha. Ja võibolla ma saan aidata sind selle koha pealt. Et ei ole vahet, kas sa oled eraisik või sa oled ettevõte, kas sa oled üksi või teid on palju. Mine tea, kunagi ei oska öelda, kus või mis moodi võiksid meie energiat, tahted, mõtted üksisele kasulikud olla. Et kui siia video nagu pani sind mõtlema ja sa tunned, et siit võiks midagi olla meile mõlemale kasulikku ja saaksime üksteist aidata, siis võta minuga ühendust. Ma teen selle täpselt nii, nagu see video tuleb, ma ei hakka seda üldse muutma ja tuleb nagu otse laivis nii öelda. Ja kirjuta mulle siin samas, kas YouTube'is, kus sa videot vaatad või siis Facebook'is või helista mulle. Ma jätan kõik kontaktid kenasti siia video alla, et sa saaksid ühendust võtta. Ole mõnus! Naudi elu ja kui sa soovid midagi teistmoodi, midagi erilist ja uut tõuget, uut mõtet, uut visiooni, ära siis pelga minu vähendust võtta, on ju. Ole mõnus, tšau!